Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pigunaman taya pu ngeni at pangadian ing kaduang nobena parangal para king kekatamung patulunan i Santa Monica. Talakad tamu pu at makiabe magkanta king dalit. Siklaud tamu pu. Ginu, busnian mu wari pu ring labi ku, ban nang agkas ning asbuk ku ing kapurian keka. O Dios ko, sumaup ka pu kanaku. Ginu ko, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Mirapal ka pung sumaup kaku, Ginu ko. Pangadian taya pu ngeni ing kapanisyan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapapatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadian ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulagang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus. At ning pusu kung magbitkil, pagkalamu mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manga itang grasyang ikabie ku at pamanatili kung sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting novenario, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak a mangawaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan at ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyan banua, antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak, at kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga, ya nasa. Para pu king kaduang aldo, panalangin, king kaduang aldo, pigunaman taya pu ing kapanaligan nang Santa Monica. Itamu ngan pu, maligayang indu at santungan ming Santa Monica, uli na wari pu nitang matibe mung kapanaligan, daptan mu sa pu malugud ming Santa, kapanaligan mi lalu pa sang tumibe aldo-aldo, at dagul naman sa ing pamanalig mi king pamamilatan mu kekami. Manga pakirasan mu sa king Dios, king luguran na ke sang bayung-bayung grasya aldo-aldo, ya nasa. King katahimikan pu, sambitlan tala ring grasya at panalangin ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ipapaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Ina ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak na i San Agustin, pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad. Uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad ta pu ngeni at abe-abeng magkanta king dalit. patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king Santa Misa. Siklaud tamu ngan pu para king panalangin king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi lo ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu lo ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat no. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus no iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi lo ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi lo retang miyawa no, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu lo retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tera na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniting kaduang aldo ning kekatamung nobena misa, ing kekatamung pung Mass Presider, i Reverend Father Jason Miranda. Ding operors tamu pu ila ring Barangay Laput, Santa Cruz Parian, Catholic Women's League, Apostolado ning Panalangin, at Amare at Servire Choir. Ding pung lay sponsors, ila pu di Sister Monet Cunan, Oliver and Marilyn Torres, at Leonora Arcabi. Leonora Arcabi. Kaniting kapagmasusyan, yabe tala pu kaniting misa ding kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Monet Gutierrez, Joe and Rose Tolinto and family, Mercedes Lucup and family, Jet Manalang, Noel and Nor Turla, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Erwin and Dolores Inventor and family, Nestor and Mila Ibay and family, Julius Oliver and Michelle Ibay, Monet Cunan, Antonio and Jose Kayanan and family. Ordained anniversary, Father Roland Moraleja. For passing board exam, Dan Luigi Sanchez. Special intention, Carla Milane Ibay, kapayapan pinaptan ning Russia at Ukraine, Ditz and Lita David family, Robert Pangilinan, birthday thanksgiving, Janice Magat, Father Joel Jamarsus Gatus, Father Sam Garcia at Father Fernando David, Mirna Linsing, Juliet Maniti at Redentor Calma, safety travel and journey Samson. For the speedy recovery of Crismel de Alca, Angel Pardo, Monica de Leon, Mirna Nakpil, Jojo Rason, Maureen Mangila, safety delivery, Kenneth Cunan. Alang anggang kapaynawan para karing kaladua da ri Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Timoteo Senior, Manuel Junior, Conrado, Juan Senior, Joseph, Teresita, Reynaldo, Jesusa, first death anniversary, Father Marius, first death anniversary, Eloisa, Rosalina, Rosario, Simeon, Cristina, Fausta, Ernesto, Elizabeth, Reynaldo II, Antonio, at Cesaria. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ing kekatamung pamagsadya para king piesta na ning kekatamung patulunan i Santa Monica. At kabang pagsadyan taya, pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ring kekatamung kasalanan. Aduan tamu king Ginu ing patawaran na katamu, potang pane tamung makalawe king mawawala, potang mamie tamu. Aduan tamu ngeni ing kayang pakalulu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at king aliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing panalangin king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua at Dios ning pakalulu, e mi ne panintunan i Jesus busal da ring mete, uling mabie ya at meging Ginu ne ning bie. Ibat karing danum ning kamatayan babangun mu kaming kayabe na, at babayu ing pigkalam mung bie karing kaladua mi. Palabungan mu karing pusu mi't kaisipan ing sinubling mebie, a bie a pirakayanan mi kang Kristo, at saupan mu kaming sumulung anting kekang balayan painturu king kaganapan na ning bie, ing bie alang anggang kayabe mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu't makiramdam king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Mikakametung la pusu at pamisip ding sablang talasalpantaya. Metung mang karela alang sinabing ing pibandian na keya mung sarili. Ing sabla dang pibandian karela ngan. Sindu da ring apostol, kambe na ning e mu nanung kayupayan, ing pamipatutu ra tungkul king pangasubli nang mebie ning Ginung Jesus. E makanyan-kanyan a kanuanan ing inantabe na karela ning Dios. Alang mibili king kalipitan metung mang karing talasalpantaya, uling ding ating pibandian a gabun o pibale-bale pemisali ra. Ding kualtang ayabli da, darala da la't paniwala karing apostol. At ing balang kapatad, mirarakayan ya king abli, agpang king pamangailangan na. Makanyan ing depatan nang Jose, ing metung a Lebitang tubu karing Sipre, a pemalayawan dang Bernabe ding apostol. Atin yang kapirasung gabun, pemisali na iti, at ding ayabli na, inintriga na la karing apostol. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan ampong sikanan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing yatu matatag ya pundasyun, kapilan man e ya maugun. Ing tronu mu, o Ginu, matatag ya, manibat na kanitang mumuna, at ika atyu na ka bayu pa migmula. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. O Ginu, ding kekang kautusan ala lang kayangganan, ing kekang tuknangan sidya ya king kabanalan kapilan man. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Talakad ta pu ban parangalan ing Mayap a Balita. O Jesucristo, ika ing tapat a talapatutu, ing pangane ibat king kamatayan, liguran mu kami, at king kekang daya, inaus mu ring kekaming kasalanan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, "Ing katutuan sasabian ku keka, e mu pagmulalan ing sinabi ku keka, kailangan kayu ngan mibait pasibayu, at ing angin tityup ya king lugal a buri na, at daramdaman yu ing buyung na. Dapot e yu balu nung nu manibatan at nu pupunta. Makanyan mu naman ing mangapalyari king balang metung a mibabait king Espiritu." "Makananung mapalyari la reting bage?" nganang kinutang Nicodemo. Mekibat i Jesus, "Nung metung kang talaturu ning Israel, e mu aintindian deting bage? Ing katutuan sasabian ku keka, sasabian mi ing balu mi at patutuan mi itang ikit mi. Makanyan man e yu tatanggapan ing patutu mi. Nung e yu paniwalan ing sasabian ku tungkul karing bage keti king yatu, makananu kayung maniwala nung magsalita ku tungkul karing bage atyu banua? Ala pang minukyat king banua subali mu ing Anak na ning Tau, a tinipang ibat banua. At nung makananu neng tinas Moises ing ubingan a tangsu king disyerto, makanyan ya namang sukat mitas ing Anak ning Tau, ban ing ninumang maniwala kaya, mikabie yang alang angga." Kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Man? Inya pung anak ku pang malati. Atin la pung kesabian ding matua tungkul karing taung maimut. Maimut. Akit mu kanu ding taung maimut, e potang anyaranan mu la. Agyang lawen mu pa mu, akit mu no kanu reng taung maimut. Ila pu kanu retang taung matuling gilagid. Dios ko, se maka-face mask tamu, ne pu? E tamu akit ninung maimut, ne pu? Check yu pu pota, ne? E ku pu balu nung tutu. E ku pu balu. Pero tutu naman, e naman aldo-aldo maganaka ka. Neng kai pu potang atin kang alabasan a pulubi, mamalimus. Manyad ya keka. Neng kai isipan mu pa nung denan me. At potang isipan mu nung denan me, neng kai ing gawan mu, bayu me denan, lawen mu pa ding pera mu. Nang gawan mu, mag-compute ka. Dati pu usu pu karing siping-siping bale, itang mipapamie kang ulam. Ne pu? Neng kai pu potang maglutu ka tinola, pakibalak me siping mung bale. Pero apansinan ku pu ngeni, balamu pu mawawala ita. Bakit? Kasi pu neng kai isipan tamu, ay, denan keng metung silyo, ulaman ku pa pota ini. Potang mamie ka, iisipan mu itang mawala keka. Inya pin pu mag-compute ka. Pero kapatad, deta pung taung pane makalawe ketang mawawala, detang taung pane mag-compute, detang taung pane lalawe ketang mabawas karela, e la kapilan man makapamie. O ita pu ing katutuanan ning pamamie. Tutu ating mawawala, tutu ating mababawas keka, tutu ating masusubtract king kekang pibandian. Pero nung pane kang makalawe ketang mawawala keka, e ka kapilan man maging maganaka, e ka kapilan man makapamie. Kaluguran kung kapatad, kaba pung atsu tamu king panaun na ning pamanyubli nang mebie ning Ginu, damdaman tamu pu karing pamamasa, lalung-lalu na king mumunang pamamasa, nung nanu ila pung klasi pamibiebie ding alagad. Ngana pu ning kekatamung mumunang pamamasa, nganang San Lucas, keni pung dapat da ring apostol, ngana, dening taung meniwala king pamanyubli nang mebie ning Ginu, e la dinanep. Dening taung meniwala king pamanyubli nang mebie ning Ginu, mitipun-tipun la anting komunidad, at alang meranup, alang mengailangan, pante-pante ing atin la. Bakit? Kasi detang atin, pisali da ing karelang pibandian, at penibala da pu karing alagad. At deni namang alagad, agpang king pamangailangan da reting tau, karin da la pu dinistribute dening pibandian. Kaluguran kung kapatad, kasanting na pu ning pamaniwala tamu king pamanyubli nang mebie ning Ginu. Ing kekatamung kapagmasusyan king pamanyubli nang mebie ning Ginu, e ya mu pu tungkul king ritual na ning pisamban. Ing kekatamu pung kapagmasusyan king pamanyubli nang mebie ning Ginu, e ya mu pu tungkul ketang mititipun ta pisamban, patdan ta la ring sulu, potang yari no ring pamamasa, singdyan ta ya palakpakan. Apin ita? Aliwa mu ita. Ing taung tune maniwala king pamanyubli nang mebie ning Ginu, mibabayu ya bie. At metung king pamibayu na king bie na, yapin itang panigobra na ing kaimutan na. E mu ketang pamamie na king pibandian na, nune ing pamamie na king sarili na. Inya kaluguran kung kapatad, ning kayi pu, atin tamu pung kakaluguran. Tinatang maglage ne pu. Atin kayi pu, atin tamu pung kakaluguran. Masakit. Ning kayi pu, buri tayang bisitan, pero sabian tamu, "Ay, matamad ku." O kaya nung e me abisita ngening pandemya, uling pandemya, ning kayi isipan mu, ning kayi atin kang panaun sasayangan mu ing oras mu. Ning kayi pu bisa tamung mamie karing pakakalulu at mangailangan, ning kayi mumuna tamung iisipan nung nang mawala kekatamu. Ning kayi atin yang kailangan oras ing anak mu. Ning kayi atin yang kailangan oras ing ima mu, ing pengari mu. Ning kayi e me adenan, bakit? Ay, mag-cellphone na ku mu. Kasi mawala ing oras ku. Kaluguran kung kapatad, king e gana-ganang aspetu na ning pamamie, atin at ating mawala keka. Pero, nung pane kang makalawe ketang mawawala, e ka kapilan man makapamie. At oyan pu sana ing pakit na ning pamanyubli na ning mebie ning Ginu kekatamu. Ing Dios, pwede nang sabian king sarili na, "Ba, bakit ot magkasakit ku para kareng taung makasalanan a reni? Sasayangan ku mu ing bie ku. O bakit sayangan ku ing oras ku karela? O bakit sayangan ne ning Dios ing oras na para kekatamu?" Inya pin nung palage ku pu, balu yu, nung ing lawe na ning Dios kekatamu, nung ing lawe na king oras na mawala ya mu uli tamung makasalanan, e tamu miligtas. Uling ing isipan na manyayang ya mung oras kekatamu. Pero e ya makanyan ing Apung Ginu. Maganaka ya uling mamie ya. Maganaka ya uling e na lalawen itang ibie nang grasya kekatamu. Maganaka ya uling e na lalawen itang grasyang pagkalub na, itang mawala kaya ali. Ing lalawen na, yapin itang makapamie ya. Lalawen na, yapin itang abie na ing sarili na kekatamu. Aganaka ku pu, inya pung seminarista ku pa, atin ku pung kaluguran, uling balang once a month pu makalwal ke pu seminaryo e. Banta muli kami. Anya pung end of the month na, anyang pauli na kami, tinext na ku pu nining kaluguran ku, ngana, "Diyos ko, kalwat mung mewala," ngana, "tara mangan kata," ngana, "libre da ka," ngana. "Nukarin kata mangan?" ngaku. "Jollibee," ngana. O yaku naman pung matako king libre, tinuki ku pu, ne pu. At kamu pung mipagkwentu kami nining kaluguran ku, atin pung linapit metung a babai, makabagya, teenager ya pu. Magtinda ya pung ballpen. Balu yu pu retang ballpen ating kalendaryo? E pu retang igutan makanyan. Ngana pu kekami, "Mga kuya," ngana, "bili na po kayo ng ballpen. 50 pesos lang po isa." Mitas ku pu kile. Diyos ko, ngaku, retang Panda, tsa 7 pesos la mu. Kamal na naman ning kekang ballpen, ngaku. Itang ballpen na pala, atin yang kalendaryo, itang igutan. At kaybat ngana pu kekami, "Bili na po kayo," ngana, "para lang po may baon ako bukas," ngana. Lilibangan ke pu ining babai, banta makulitan ya, e kami makasali, mako ya. Ini pung kaluguran ku, kabang misasabi kami pu nitang babaing magtinda, kabang makalukluk kami, e ku balu, babagut ya keng bulsa na. At kaybat, binie ne pu itang dinalan keng babai, ngana, "Ate, bigyan mo kami ng dalawa," ngana. "Ay, maraming salamat po. Uuwi na po ako, gagawa na po ako ng assignment, may baon na po ako bukas," ngana. Kalako na pu ning babai. Kimuanan ke pu ing kaluguran ku. "Pot dinenan me ita," ngaku, "kamal na pa mu ing ballpen na. 50 pesos ya, mapaseli da na kang Panda keta. Metung, kaku nya ing dinalan mu," ngaku. "Bale mu," ngaku, "rening tau ngaren," ngaku, "magdala lang makanyan, tinda-tinda lang makanyan, ID-ID lang makanyan. Pota magloko la mu," ngaku. Pekibatan na ku pu. Ngana, "Magpari ka pa mu?" ngana. "Magpari ka pa mu?" Nung paglokuan na ku, ngana, e ku na kasalanan ita. Iya nang makibat king Apung Ginu, ngana. Pero uling bisa kung mamie, mamie ku. O ining tandanan mu, Jason, ngana. Nung pane kang makalawe king mawawala keka, e ka kapilan man maging maganaka, ngana. Nanu tang klasing mamie? Nanu tamung klasing Kristiyanu? Nanu tamung klasing midadake king bie tamu? Katataulian pu, 2 weeks na mu pu, eleksyon na. Aku pu, e yu ku pu akit, agyang nu karing pirma-pirmang makanyan, e yu ku pu akit mag-endorsong kandidato. E ku pu sabian nung ninung dapat yung boto. Pero sabian ku kekayu, nanung klasing kandidato ing dapat yung iboto. E ku sabian ninu, nanu. Potang lalawe kayung kandidato, lawen yu nung makananu dang bibie ing sarili da. Ing tune pung kandidato keng pulitika, bakit pu sasabian mi ini, ikami pung pari? Kasi ing pulitika, regalu ne ning Apung Ginu. Bakit? Kasi paralan ya ing pulitika, ban kanita sumuyu la reng tatagal, lalung-lalu na karing mangailangan. Inya pin pu, ing sasabian mi, e kami pu makialam keng pulitika. Uling balu tamu na ing pulitika regalu ne ning Dios, inya pin ing Santa Iglesia, potang bababian de reng pulitiku ing pulitika, dapat magsalita ya ing Santa Iglesia. Pantunan yu pu karing kandidatu, aliwa retang kakabig. Aliwa retang kakamkam. Aliwa ring mapanako. Ops, mati-trigger na ko kanyan, ala ku sasabiang kandidato. Bayu ku pa pu sinabing wag kang magnanakaw, keng pa mu pung Old Testament, sasabianan na pu ning Apung Ginu yan. Sasabian mi mu pu kekayu nung nanung sasabianan ning Apung Ginu. Aliwa pu yaku sasabi kanyan, ing Dios, Ten Commandments. Inya pin pu pantunan yu, aliwa retang mamulsa. Ay, buri ke kasi sikat ya, nga mu. Ay, buri ke kasi makanini ya. Ay, buri ke kasi sinopan na ku. Ali. Pantunan mu itang kandidatung ibie na ing oras na. Ibie na agyang ing kayatinan na. Uling ing tune kandidatung pulitika, dapat sugu ne ning Apung Ginu, aliwa itang kakamkam yang pakabig king bulsa na, nune palwal papunta kekatamu. O yan ing tune kasuyuan. Ing tune kasuyuan, aliwa itang kakamkam ka. Nune ing tune kasuyuan, itang darake mu ing kekang sarili, ing kekang kayatinan, ban kanita bidinan la ding aliwa. Inya kaluguran kung kapatad, sana pu makapamili tamung masalese. Sana pu pakapangadyan taya pu ining kekatamung pipilian a kandidatu. Sana pu kaugali ne at kalupa ning Ginung Jesus ining kandidatung pipilian tamu. Uling ustung ing binoto mu, e ne kaugali ning Dios a mamie, e ya Kristianu ing kekang boto. Uling ing boto mu, ustung e ne ka-attitude ning Dios a sinubling mebie a sasalpantayanan mu, e mu asabing Kristianu ka. Uling ing Dios, e na lalawen itang mawawala kaya potang mamie ya, nune lalawen na nung makananu neng abie ing kayang sarili. Panagkat kekatamu ngan, potang mamie ka, tutu, ating mawawala. Pero nung pane kang makalawe king mawawala, e ka kapilan man makapamie. Amen. Yang pang tala ngeni king Ibpa ning kekatamung kayadwanan, at mananu na sanang kalupa da ring minunang Kristiano, e tamu lalawe pane karing mawawala, karing oras at pibandian tamu, nune ing gawan tamu yapin ing makapamie karing aliwa, kalupa na ning pamamie na ning Ginu king sarili na. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, parati ya sanang patutu king ikit da ring apostol kang Kristo, at manatili yang tapat king tiru ra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing bininyagan a pamuntuk ding gobyernu, kapilan man sana e ra kakalingwan ing karelang pamamahala, babo ring makayatung bage-bage kailangan iyarap da ring tau king pamagdulap karing bage atyu banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang atyu king pamangailangan, lingapan do sana ring karelang kapatad, kambe ning lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan, misan metung ta sana, king pusu't kaladua, karing kekatamung tula, at antimurin karing kekatamung kaligaligan at kalungkutan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, pasalamatan da kayu pu king alimbawa ning pamamie king sarili, king oras ampon kayatinan. Mananu na sanang king grasya mu itugtug mi ing Espiritu Santo, ban kanita kalupa da ring minunang Kristianong meniwala at migtiwala king pamanyubli mung mebie, milako mu naman at midayu ing kekaming kaimutan, king oras, king kayatinan, at king sarili. Tanggapan mu ring panalangin mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ita pu makasadyang mag-offer, talakad tana pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun at ing kekatamung sarili, matampang matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ipagkalub mu kekami ing tula da reting misteryo ning kekaming pangakabus, idala na ke sana king alang anggang tula ning alang patanat a pamagdaun kaniting sakripisyung magdalang bayung sikanan kekami. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ya pa mu rin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating makasadyang mibie king bie na para kekami. I Kristo ya ing biktima na e na kapilan man mate, ing Kordero a misan mete na mabie ya manggaman king kapilan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang pamamie kapurian keka, at ngami ngan pung pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing dapat king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan daratang king lagyu ning Ginu, nuan daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan daratang king lagyu ning Ginu, nuan daratang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, O Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya pu keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Benedicto ing kekaming Papa Emerito, Florentino ing Obispo mi, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, magpari, madre at relihiyoso, ding sablang makatagulaling keka at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan pung karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang banal, i Santa Monica, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapasalamatan king Dios a pane mamie kekatamu, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Kabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang maligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, o ning Ginu tamung Jesucristo, ing sinubling mebie Ginu, a parating mibibie king sarili na kaniting misa, ya ing Kordero na ning Dios, at ing Anak nang Maria, milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu, itamung tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na. Ing katawan nang Kristo. Amen. Siklaud tamu pu panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong palokal a halalan, ing tune magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamatakut, karahasan ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit minunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ing kaladua mi ampong talapagligtas king metung sikluban. Ing politika ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Mayap a bengi pu kekayu ngan. King lagyu na pu ning kekatamung pung kura paroko, i Among Arnie Serrano, at ding bibilug pu king Parish Council, panimunan na pung Ate Bel Katikbak, at ding king Parish Finance Council, concurrent pu king kekatamung pung Fiesta Committee, di Brother Chris at Sister Rona Gomez. Pasalamatan tala pu ding miging sponsors king kekatamung pung kaduang aldo nobena, di Sister Monette Cunan, Brother Oliver and Sister Marilyn Torres, at Sister Leonora Arcabi. Antimurin pu karing kaparokya tamu pung melibatan king Barangay Laput, Santa Cruz Parian, ding kekatamung pung CWL, Apostolado ning Panalangin, at Amare et Servire Choir. Dakal pung dakal a salamat. Bukas pu ding kekatamung pung mag-offer, manibatan la pu king Barangay San Carlos, ding Missionary Family of Christ, ding kekatamung pung katekista at ding Prex Choir. At pasalamatan tala pu ing kekatamung pung paring bisita ngeni, pilan ne ba? 2017 ya pu mi-ordain bilang pari, at kasalukuyan ya pung mag-aral, papag-aral ne pu ning Archdiocese at abanggit na pu nandin by August, mamako ya pu for Rome, para king Roma. So, pakipangadi tamu pu, Father Jason Miranda. Among, dakal pung dakal a salamat king kekayung pamag-unlak king kekayung pung imbitasyun. Salamat pu. Pasalamat ku mu naman pu kang Apung Arnie, mumuna king Apung Ginu, kang Apung Arnie at karing leaders ning kekatamung parokya. Maragul ku pu tinggap grasya kaniting aldo, uling king lima na pung banua ning kanakung pangapari. Ngeni ku pa pu mekapagmisa keti king kekayung parokya, nya pu maragul a grasyang tinggap ku ing mekapagmisa ku pu kayabe yu, ne pu. At dakal a dakal pu salamat karing egana-ganang mig-serve, migsadya, at minantabe kaniting misa. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iti sanang pamagmasusi mi king kekaming pangakabus, saupan na kami king kasalukuyan ming bie, at tairan na kami papunta king alang anggang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Isipan ku pu, nung sigurung aisip nang Santa Monica, ing sayang mu ing oras na ampon lua na king pamangadi, e ya siguru lunto i San Agustin. Isipan ku pu, nung ding pengari tamu kukuwentan da itang oras, itang kualtang mawala karela, e ta siguru mibait keti king yatu. Ing tune Kristiano, ing tune sasalpantaya king Ginu, paniwala na king tutu ating mawala potang mamie ya. Pero potang pane kang makalawe king mawala keka, e ka kapilan man makapamie. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios panuanan na kayu kambe da ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni, mamie at e pa ne mangwenta. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios, aleluya, aleluya.